Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen kami, gundari seh me waktuna sibenaken PJJ i bas jabunta guna minggu enda. Ipandu kami kita, mari sipesikap pusuh syukurta ras kerina si ibutuhken kita, si pemena, si buka enda alu ende-enden pujin man Tuhan, i bas kitab ende-endenta nomor 264. 264, ayatna ayat 1 ras 2. 264 ayat 1 ras 2. Senina ras turang bas gelar Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto kerna pengogen Kata Dibata ras nurikenca. Ertoto kita. Bujur Tuhan, ibereNdu denga kesempaten man kami lako ngogeken KataNdu ras ndenggehkenca. Tuhan, masu-masu gelah Kata e jadi terang kegeluhen kami. Gelah megegeh kami i bas ndalanken si ngena ateNdu i tengah-tengah doni si dem kegeluten enda. Kam masu-masu kemahenNdu si nehkenca, gelah dengan kuasa Tuhan banci terang man perpulungenNdu kerina. Dem mujijat Dibata. Ngerana Kam Tuhan, kerina kami enggo sikap ndekehkenca, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang, pengogenta ibuat i bas Roma 1 ayat 8 seh 12. Roma 1 ayat 8 seh 12. Mari sibuka Pustaka Si Badia si lit i bas kita, Roma 1 ayat 8 seh 12. Iogeken kami i jenda nari, siikuti radu ras sanga iogeken kami. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Yesus Kristus erkiteken kam kerina. Sabap enggo mbar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata gelah adi sentudu ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam. Sabap merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin guna pegegehi kinitekenndu. Maksudku gelah ipegegehi kita pekepar. Kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Senina ras turang, endam Kata Dibata si enggo niogeken jadi bahanta i bas PJJ-nta minggu enda alu tema, "Mesikel aku jumpa ras kam." Mesikel aku jumpa ras kam. Piga hal si banci kuturiken man banta sehubungen bahanta ras temanta, e me kap si pemena. Bahan enda e me nuriken kerna ketedehen ate Paulus nandangi perpulungen Roma. Ketedehen ate Paulus nandangi perpulungen Roma, si erbahanca merincuh ia jumpa guna saling mpegegehi kiniteken, saling mpegegehi kiniteken ras perpulungen Roma. Jadi bahan enda ketedehen Paulus man perpulungen Roma, perban tedehna atena, e maka merincuh kal ia jumpa gelah banci ia mpegegehi kiniteken perpulungen e. Sebalikna pe ia akan dikuatkan oleh iman perpulungen. Jadi duana, dua damparna baik perpulungen Paulus sama-sama saling membutuhkan. Sama-sama saling membutuhkan. Em si pemena. Seandainya enda jadi tengah-tengah perpulungen antara kemahen Tuhan ras perpulungen sama-sama membutuhkan, sangat luar biasa. Si peduaken, engkai maka mesikel kal Paulus jumpa ras perpulungen e? Enda lit dua hal si banci siidah i bas bahanta. Si pemena lebe. Si pemena e maka nina enggo ibegina maka enggo mbar berita pertumbuhen ntah pe perkembangen kiniteken perpulungen Roma ku belang-belang doni. Enda banci sioge ndai bas ayat 8. Sebab enggo mbar beritana i belang-belang doni kerna kinitekenndu. Jadi, enggo ibegi Paulus uga mbar berita pertumbuhan iman perpulungen Roma ku belang-belang doni. Erkiteken enggo ibegina pertumbuhan iman enda, Paulus adalah orang yang sangat peduli nandangi pertumbuhan kiniteken perpulungen. Sebab ia menilai bahwa iman yang maju atau kemajuan kiniteken e me adalah sesuatu yang sangat berharga dan paling berharga dalam hidupna. Luar biasa enda. Man hidup Paulus, kemajuan kiniteken adalah sesuatu yang paling berharga dalam kehidupanna. E maka, asal begina kencang pertumbuhan iman jemaat, minter atena tedeh, minter atena mesikel nandangi perpulungen e. Em pe temanta sekali enda, mesikel aku jumpa ras kam. Senina ras turang, enda si jadi i bas diri Paulus, si erbahanca ia mesikel jumpa ras perpulungen e perbahan pertumbuhan iman. Coba sibaba ras siaplikasiken enda ku tengah-tengah kegeluhen gerejanta genduari. Orang akan peduli dengan kita karena pertumbuhan iman kita. Luar biasa. Tedeh ateta kalak perbahan pertumbuhan perkembangan kinitekenna. Engkai? Perbahan kita menilai bahwa kiniteken e adalah paling berharga bas kegeluhen enda. Endam si pemena. Si peduaken sidah kita, engkai maka ia mesikel jumpa ras perpulungen e? Paulus ersura-sura mpegegehi perpulungen e, jadi motivasina pe sangat baik nandangi perpulungen e. Jadi ia ersura-sura mpegegehi kiniteken perpulungen e. Sebab man bana hal yang berharga kal perkembangan kiniteken ninta ndai. E maka minder termotivasi dirina guna lebih menguatkan orang-orang yang beriman. E maka ersura-sura ia mpegegehi kiniteken perpulungen e. Ras tentu sebalikna pe, atena sekaligus mpegegehi dirina alu berkat-berkat rohani si lit i bas perpulungen ndai. Adi maju perpulungen ndai, menurut Paulus, maka ia pe kari megegeh erkiteken kemajun kiniteken perpulungen e. Dekam luar biasa enda. Adi maju perpulungenta e, kita pe ndatken pasu-pasu rohanina i bas ia nari. Em bas Paulus. Bicara bagem bagi Paulus enda kak ndu kerina, ya, para hamba Tuhan. Carana rukur kepribadianna bahwa dia yakin maka ia akan megegeh erkiteken pertumbuhan kiniteken jemaat. Enda adalah suatu memotivasi kita kerina, lah. Baik jemaat, baik serayanna. Jemaat sadar bahwa alu pertumbuhan kinitekenna, maka kerina kemahen Tuhan akan mendapat berkat rohani bas kemajun kiniteken e. E maka ia pe berjuang kal mpegegehi kinitekenna, gelah kerina kemahen Tuhan dat berkat rohani bas ia nari. Bagem penggejapen Paulus enda, senina ras turang. Janah kuakap enda relevan, bage nge jadi situhuna. Adi lemah jemaat e, maka serayanna e pe kurang ka dat berkat-berkat rohani jenari. Ia pe la terpegegehi, la megegeh. Tapi di jemaat bertumbuh, dewasa, mehuli, dalanken si ngena ate Dibata, maka ia pe dat kebagin, ia pergegeh arah kiniteken jemaat e. Alu bage, maka kiniteken kalak enda, baik jemaat Roma, baik Paulus, erbuah pekepar arah perjumpan e. Jadi la sepihak saja, la man Roma saja gunana Paulus reh ersura-sura ku Roma guna mpegegehi ia. La guna Paulus saja, jadi la guna Roma saja, dua-dua kan saling ipegegehi, pekepar. Adi baba ku konteks gereja genduari, la hanya kemahen Dibata e saja ipegegehi, la hanya jemaat e saja ipegegehi, la hanya jemaat e saja, ya, malem atena i bas pelayanan enda, tapi pekepar. Enda me alasen kai maka mesikel ia jumpa ras perpulungen e. Adi temanta sendah mesikel aku jumpa ras kam nina. Tentu si dua enda. Si peteluken, arah kejadin enda dat kita pelajaren, maka kita banci ngelai mpegegehi kiniteken alu erbage cara. Jadi, dat kita pelajaren, maka kita banci ngelai mpegegehi kiniteken alu erbage cara. Umpamana, alu jelasna berita kedewasan kiniteken bagi kalak enda ndai, terang berita e, enggo kubar berita e, enggo kubegina Paulus. Jadi arah terangna berita kerna kedewasan kiniteken, e adalah salah sada cara guna banci kita mpegegehi kiniteken. Adi la terang kiniteken kalak ndai, mungkin Paulus pe la lit sikelna ku ja. Oke. Di samping si e pe adi nina Paulus, alu pertoton, alu ngataken bujur bersyukur aku erkiteken kam. Alu perkunjungen idahina ku jo. Jadi, ia banci mpegegehi kiniteken perpulungen e, baik dirina bage pe perpulungen, alu erbage cara, baik arah berita yang ia dengar, arah pertoton, arah pengataken bujur, arah perkunjungen saling mpegegehi ras si debanna melala. Guna si perlu rusur jelas informasi keadaan kiniteken anggota perpulungen e bagi perpulungen Roma ndai. Jadi, adi jelas informasi perpulungen e kinitekenna, akhirna itu akan memotivasi bagi Paulus enda ndai guna mesikel mpegegehi kiniteken perpulungen e. Secara otomatis mpegegehi kinitekenna. Secara otomatis mpegegehi dirina ka. Jadi, adi la lit berita bas perpulungen e nari, karena pertumbuhan perkembanganna, perpulungen e pe, ya, la lit si mpegegehi ia, la termotivasi Paulus e. Bage pe Paulus pe, tentu la dat berkat-berkat rohani bas perpulungen e. Jadi, arah bahan enda jelas siidah maka gunana ndai lit dua. Adi jelas informasi e nina. Adi jelas informasi e lit dua gunana, e maka sada, mereken keriahen ras mpegegehi Paulus. Adi Paulus e genduari adalah gereja. Jadi mereken keriahen ras mpegegehi gereja guna nehken pelayanan man perpulungen. Guna nehken pelayanan man perpulungen e. Jadi meriah akap gereja e adi jelaslah informasi perpulungen e. Jelas informasi kemajun kinitekenna maksudna. Alu bage mpegegehi gereja e. Meriah akap gereja nehken pelayanan man bana. Semangat ia bagi Paulus enda ndai. Seh maka mesikel ia jumpa ras perpulungen e guna mpegegehisa. Enda me ndai tema ndai. Jadi gereja, program-program gereja, serayan-serayan gereja, sikel ia jumpa ras perpulungen e, perban begina berita, bertumbuh ras berkembang kal kiniteken perpulungen e. Em gunana si pemena adi jelas informasi kiniteken e. Si peduaken, berita erbahanca Paulus dalam konteks gundari gereja, beluh erbahan pelayanan si tepat guna. Mpegegehi perpulungen e sekaligus mpegegehi dirina. Jadi tepat guna ia. Dia kan tahu ia melayankan pelayanan si tepat guna, sebab jelas informasi bana. Adi la jelas, kai strategi, kai si man bahanen, kurang ka terangna man bana. Jadi gereja enda maka banci terang pelayanan kai si ban man perpulungen e. Harus jelas informasi bas perpulungen e. Tapi adi informasi kiniteken ntah keberadaan jemaat la jelas, dalam kurung si bahan istilahna la lit momona, tentu pasti nge labo lit gunana mpegegehi, baik man Paulus ntah pe man gereja, bage pe man perpulungen e. Jadi, ya, adi la lit momona, la jelas beritana, ai tentu la lit gegehna baik mpegegehi perpulungen, baik mpegegehi gereja ntah pe Paulus. Adi konteks gundari enda gereja, janah sulit nge erban pelayanan man bana. Balah bagi runggunta enda sulit siakap erban pelayanan adi la jelas informasina, ma lit momona. Kurang jelas informasi e, kai si man bahanen, la sieteh, sulit. Tentu adi labo sieteh si man bahanen, tentu ketedehen ateta pe pasti kurang. Lanai mesikel jadina. Padahal tema mesikel nina ndai. E maka, i bas masa pandemi bagenda, enda relevan kal. Ya, relevan kal. Banci kapken si periateken, kuakap enda pe pergumulan sektor-sektor kerina kuakap. I bas si darun pe enggo ibahas-bahas enda. Lit nge jemaatta, labo jelas nari informasi kiniteken keberadaanna, perban labo lit informasina, ntah pe momona. La lit momo kegiatan kinitekenna i bas jabuna, umpamana, kebaktian mingguna pe ma lit momona, PJJ-na pe ma lit, PA-na pe ma lit, ras si debanna kerina la lit. Perban la lit informasina, e maka la sieteh kai si man bahanen man bana. Labo termotivasi, Paulus pe termotivasi, apan jelas berita ndai. Akhirna gereja pe la ngeteh kai si man bahanen man bana. Kai harus ilakuken pelayanan man bana. Kai harus itataken pelayanan man bana, kurang jelas. Enda pergumulan. E maka kerina anggota perpulungen, jelaslah informasi perkembangan kinitekenta, sebab bage ndai belinna gunana. E maka mari siban jelas. Gelah ergegehna gerejanta ngelai, ras jemaat pe ergegehna. Adi jelas informasi perkembangan kinitekenta, gereja pe jelas sebab termotivasi ia, megegeh nge ia bagi Paulus. Adi megegeh ia, gereja pe, jemaat pe kerina ergegehna. Enda piga-piga hal si banci ituriken kami man banta, banci denga kari sidiskusiken tengah-tengah jabunta kerina sue situasinta. Terpuji Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ituriken kami piga-piga hal kerna kataNdu. Uga kami enda gelahna berkembang, bertumbuh kiniteken kami, janah informasina pe terang iban kami i bas konteks gundari, jelas ban kami momona gelah gereja pe bali ras Paulus termotivasi ia, mesikel ia sue tema enda. Guna pegegehi perpulungen e, perban terang beritana ku belang-belang doni. Janah ia pe ipegegehi alu kiniteken perpulungen e, gunana ku segala dampar. Kami pe perpulungen, berpacu kami, berkomitmen kami gundari nari, jelaslah berita, momo kerna perkembang kiniteken jabu-jabu kami kerina. Gelah gereja berkembang, sistem pelayananna pe jelas terang bagi si ban Paulus ndai, janah jemaat semakin diberkati. Terpuji Tuhan, i bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, gundari seh waktuna silaksanaken doa syafaat. I bas mabai doa syafaat e endesken kami man banta kerina i bas jabunta masing-masing.